Polska ostrzega przed inwazją Grenlandii. Rosjanie mogli zagrozić magazynom gazu na Ukrainie pociskiem międzykontynentalnym. Rykoszet indyjski Trumpa może dokończyć implozję naftową Kremla. Jest 9 stycznia 2026 roku, nazywam się Wojciech Jakubik, a to jest codzienny przegląd informacji sektora energetycznego i paliwowego Energy Drink. Zapraszam. Partnerem kanału Energy Drink jest Orlen. Zaczynamy jak zawsze od informacji dnia. Indyjski rykoszet. Cios Trumpa dokończy implozję naftową Rosji, jeśli nadejdzie. Donald Trump może poprzeć nowe sankcje USA wobec Rosji. Taki cios dotknąłby rykoszetem Indię i zmusił je do porzucenia ropy rosyjskiej, potęgując implozję naftową Kremla. Po bardzo produktywnym spotkaniu dzisiaj z prezydentem Trumpem, poświęconym wielu sprawom, dał on zielone światło dwupartyjnemu projektowi sankcji wobec Rosji, nad którym pracowałem od miesięcy z senatorem Blumenthalem i wieloma innymi, napisał na Platformie X senator Lindsey Graham. Republikanin Graham oraz demokrata Dan Blumenthal to współautorzy ustawy o nowych sankcjach wobec Rosji, która zakłada możliwość wprowadzenia ceł na dostawy ropy i innych surowców rosyjskich do krajów trzecich. Przepisy te czekają na decyzję prezydenta Trumpa od kwietnia 2025 roku, kiedy Rosja zaproponowała w zamian za wstrzymanie tych restrykcji rozmowy o pokoju na Ukrainie. Zaawansowane negocjacje utknęły w martwym punkcie. Powód to wymówka Rosjan, którzy na finale rozmów zerwali kontakt z Ukraińcami, używając argumentu nieprawdziwego ataku na willę prezydenta Władimira Putina, o który oskarżyli Ukrainę. Wywiad amerykański uznał, że to nie jest prawda. Od tego czasu widoczne jest zaostrzenie stanowiska Trumpa w sprawie Rosji, o którym już informował podcast Energy Drink. Gdyby doniesienia Grahama się potwierdziły, USA mogłyby wymierzyć rosyjskiej gospodarce decydujący cios w chwili, gdy znajduje się ona w stanie implozji naftowej. Według szacunków Reutersa przychody ze sprzedaży gazu i ropy z Rosji spadły w grudniu o około 50% rok do roku. Powody to drożejący rubel oraz taniejąca baryłka w połączeniu z sankcjami zachodnimi oraz atakami Ukrainy na infrastrukturę naftową Kremla. Cła na dostawy ropy z Rosji do krajów trzecich pogłębiłyby ten trend w momencie, gdy budżet rosyjski powiększa deficyt z niedoboru przychodów węglowodorowych. Oznaczałoby to, że Rosjanie zarabialiby na ropie jeszcze mniej, a problemy budżetowe utrudniałyby kontynuację agresji na Ukrainie. Jednakże, nawet jeśli potwierdzi się, że jest zielone światło Trumpa dla ustawy o nowych sankcjach wobec Rosji, nie oznacza to automatycznie, że cła na ropę rosyjską zostaną wprowadzone. Długotrwały opór prezydenta wobec tej regulacji sprawił, że jej autorzy wydrenowali przepisy tak, aby to od niego zależał czas oraz skala wprowadzonych ceł. To prezydent ma zdecydować o ich wysokości oraz terminie wprowadzenia. Ponadto ustawa o sankcjach może być także elementem nacisku na Indię. Od 12 stycznia rozpoczyna pracę nowy ambasador USA w New Delhi, Sergio Gore. Uznał on, że zakończenie importu ropy rosyjskiej przez Indię to jego główny priorytet. To z tego powodu giełda indyjska zareagowała istotnymi spadkami wartości spółek po sugestii Grahama, że Trump popiera nowe sankcje. Gore potwierdzał to w przesłuchaniu parlamentarnym. Indie muszą zakończyć zakupy ropy rosyjskiej i uznaje, że prawie każdy członek tej komisji poparł przepisy senatora Grahama, które proponują cła 500% na dostawy drugiego rzędu i odsprzedaż ropy rosyjskiej. Dotąd prezydent zaproponował tylko 25%, powiedział Gore przed Komisją Spraw Zagranicznych Senatu USA, cytowany przez The Hindu. Podcast Energy Drink informował już, że Indie zleciły firmom naftowym cotygodniowe raporty o dostawach ropy z Rosji, które zamierzają przekazywać Amerykanom. Po tej informacji pojawiła się kolejna. Spółka Reliance, która wcześniej zapowiadała powrót do ropy rosyjskiej, podała, że nie odebrała w grudniu żadnego ładunku z tego kierunku i nie zamierza ich sprowadzać w styczniu 2026 roku. Nie wiadomo, co zrobi ostatecznie zmienny Donald Trump. To od jego decyzji będzie zależał dalszy los nowego projektu sankcji USA wobec Rosji. Jeżeli zostaną wdrożone, ten cios pogłębi implozję naftową Kremla. Czas na pozostałe wieści, na początek z Polski. Polska o Grenlandii. Żaden członek Paktu Północnoatlantyckiego nie powinien atakować czy grozić innemu członkowi paktu, powiedział premier RP o dywagacjach USA na temat przejęcia Grenlandii od Danii. To autonomiczna wyspa o strategicznym znaczeniu, zasobna w surowce.
Miliony na adaptację. Ministerstwo Klimatu i Środowiska podało, że Narodowy Fundusz Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej przyznał prawie 0,5 miliarda złotych dotacji na adaptację klimatyczną w Polsce Wschodniej. Nowe wsparcie warte 210 milionów złotych ma trafić na rozwiązania chroniące przed powodziami i suszami. Układ nad Odrą. PGE Górnictwo i Energetyka Konwencjonalna zdecydowało o stopniowej redukcji zatrudnienia oraz wsparciu socjalnym w układzie ze związkowcami w sprawie elektrowni Dolna Odra wygaszającej bloki węglowe. Obrona ustawy sieciowej. Cytuję: kolejka wniosków o wydanie warunków nie ma nic wspólnego z rzeczywistością, twierdzi prezes Polskich Sieci Elektroenergetycznych Grzegorz Nichimowski. Jeden projekt składa czasem 3-4 wnioski. Nowe przepisy zmniejszą kolejki o 3/4. W Wielkiej Brytanii podobne przepisy przyspieszyły przyłączenia 3 razy, dodaje rozmówca podcastu Energy Drink, a więcej na stronie energydrink.today. Teraz wieści z Europy. Bogactwo litu. Niemcy potwierdzili odkrycie jednego z największych złóż litu na świecie w Saksonii-Anhalcie. Znajduje się ono pod wyczerpanym złożem gazu i może zawierać 43 miliony ton tego surowca kluczowego w wysokich technologiach, w tym magazynowaniu energii w bateriach. Gaz nie boi się mrozu. Cena gazu na giełdzie TTF w Europie utrzymuje się w okolicach 27 euro za megawattogodzinę pomimo fali mrozu na kontynencie oraz gróźb Gazpromu o tym, że zapasy w magazynach europejskich spadły poniżej 60% zapełnienia. Europa pozostaje dobrze zaopatrzona. Drony na morzu. Doszło do ataku dronów na tankowiec zmierzający przez Morze Czarne do naftoportu w rosyjskim Noworosyjsku. Poprosił o pomoc Turcję. Istnieje podejrzenie, że za atakiem stali Ukraińcy, którzy w przeszłości atakowali już tankowce z ropą rosyjską. Cios u granic. W nocy z 8 na 9 stycznia, kilkadziesiąt kilometrów od granicy Polski, spadł pocisk Rosji, którym mógł być międzykontynentalny oresznik. Rosjanie użyliby go po raz drugi w historii. Celem była infrastruktura krytyczna. Pod Lwowem znajdują się m.in. kluczowe magazyny gazu, z których korzystali także Polacy, a więcej na stronie energydrink.today. Jeszcze wieści ze świata. Porażka Rosjan. Władze Iraku przejmą złoże West Kurna 2 od rosyjskiego Łukoila na rok, by znaleźć nowego właściciela. To odpowiedź na sankcje USA wobec tej firmy oraz Rosnieftu, które wykluczają transakcje z ich udziałem. Trwają analogiczne dywagacje na temat udziałów Rosnieftu w niemieckiej rafinerii Schwedt u granic Polski. Wolta wokół Wenezueli. Wolta 5 republikanów sprawiła, że przeszły przepisy wymuszające na prezydencie USA zgodę Kongresu przed podjęciem jakichkolwiek nowych działań zbrojnych w Wenezueli. Trump uznał, że ci politycy, cytuję, nie powinni zostać już nigdy wybrani w wyborach. Biały Dom rezerwuje sobie prawo do użycia siły przeciwko Caracas. Zły klimat. Zapowiedź wycofania się USA z Zielonego Funduszu Klimatycznego została skrytykowana przez Organizację Narodów Zjednoczonych. Naukowcy z USA pełnili kluczową rolę przy ocenach międzyrządowego panelu o zmianach klimatu IPCC. Strach przed wojną. Ropa Brent podrożała w tydzień o prawie 3% do prawie $63 za baryłkę w czasie, gdy trwają spekulacje na temat możliwości ataku USA na Iran. Prezydent Trump zapowiedział, że dojdzie do interwencji, jeśli zginą uczestnicy masowych protestów. Tymczasem są już pierwsze ofiary. To wszystko w materiałach przygotowanych dzisiaj, następne już w poniedziałek, a jeszcze w weekend Energy Week, czyli mój cotygodniowy komentarz. Zapraszam Państwa serdecznie. Do zobaczenia, do usłyszenia. Partnerem kanału Energy Drink jest Orlen.